Welcome back to Cak Edi Channel. Kali ini Cak Edi Channel tidak akan membahas tentang sound effect ataupun tentang kicauan burung. Namun di edisi kali ini Cak Edi akan membahas street food. Apa aja itu? Kita akan lihat kelanjutannya di Cak Edi Channel. Kali ini Cak Edi Channel akan membahas street food. Dan street food kita pertama adalah rujak bebek. Kita akan membeli rujak bebek di daerah Sidoarjo sini. Sebenarnya rujak bebek itu adalah makanan khas Sunda, yaitu kota Bandung. Tapi di sini juga banyak yang jual. Nah, kita akan coba ya. Ini penuh, tapi udah dicoba sama istri saya segini, apalah. Lanjut. Di sini rujaknya ini beraneka ragam, ada wortel, ada buah-buah yang lain juga. Seperti ini dia. Oh, lihat. Ada kedondong, ada mangga, ada wortel. Ini kebetulan saya level 3 atau cabe 3. Mantap. Mantap guys. Per porsi ini adalah 13.000. Rp13.000 dan tadi cukup antri juga sih, habis enak. Pedasnya terasa banget, apalagi ini ditambah ada manis-manisnya, jadi gula merah. Ada kecutnya juga guys, jadi aroma manis kecut jadi satu di mulut. Ini rasanya perang. What? Perang antara manis kecut sama apalah pokoknya ada di sini. Jadi kalau teman-teman yang ada di sekitar Jawa Timur atau Sidoarjo, jangan lupa mampir di rujak bebek Kang Ebeng yang lokasinya udah saya tampilkan tadi di daerah Taman Pinang Sidoarjo. Oke, apa lagi nih? Ya, enak sih. Oke, demikian street food ala Cak Edi Channel. Kita akan kembali di edisi-edisi yang lain. Jam. Kan pas sekarang Arjuna mau coba jajan krekin. Ini rasanya jadi enak. Kita coba. Ini enak teman-teman. Akan review makanan jajan yang dia beli tadi. Apa itu namanya? Snack ring. Bentuknya seperti apa itu ya?
coba kamu, enak gak? Gimana rasanya? Rasa apa? Keju. Nah, keju, ya udah dong, aku minta dong. Lapa hidung. Benar teman-teman, Nebreng rasa keju. Ada yang rasa pedas. Masa? Oh, rasanya macam-macam ya. Ya udah teman-teman, kita akan kembali lagi untuk mereview jajanan yang lainnya. Jangan lupa klik subscribe dan like di tombol bawah ini. Demikian dari kami dan tetap stay tune di Cak Hedi Channel. Dadah.